Untuk hidup itu jangan banyak mikir, banyaklah bertindak, apalagi pilih-pilih yang akhirnya salah pilih. Ikutilah kata hati dan kata orang tua, karena itu mungkin bisa jadi yang terbaik buat kita. Dan jangan lupa, jika mau tidur, cuci tangan kaki, juga gosok gigi, karena itu merupakan salah satu tindakan yang terbaik buat kita. Terima kasih.